Ora nan ba nan por bini un área nobo, e área kaminda APC ke desaroyá. P'esei nan a pidi henter e parkeo einan. Pero e hecho di pidi tambe e Waterfort bokenan, pero si nan ta bai dreché, tambe ta poko di mas, pasobra ta gobièrnu tin di dreché. Anto ora ei, kon bo ta bai inkluí e artistanan ku tin 22 aña einan, manera Ashley Mauricia? Pasobra ta masha fácil bisa, pero nos ta bay duna nan e chance nan nan. Gobierno ta dreché, mi ta manehé, mi ta cobra bo 3000 eldo pa luna. Nan lo no por pagué, yori bo ta excluí nan asina. Nan mi djis duna bo un forma di traha. Van Slobberenweg, bo no ta ni corda unda ta Van Slobberenweg. Esey ta na Renaissance. Nan hañ'é en beheer. Nan a ser'é tene pueblo afó. Ken ta controlá? Kiko men beheer? Ken ta kontrolá pa no ser un porta hasi manera ta propiedat di bo e ta? Ta nifiká, si nos ta keda hasi e tipo di kosnan i nos ta dera nos historia, anto kon nos lo si lanta idea? Mi ta kontentu ku den e mi kas ora bo ta tei a lanta un persona ku ta hasiendo un estudio ariba piar ku ta bay facilita APC ke conocimento y pasobra APC sa cu nan ta haciendo. Pero bo mester mira, mes ora e donde bos a bula liye pasobra te ainda nos ta warda un cantidad di informacion y ami den e reunion cu cu APC m'a publica loke nan a bisa cu nan no ta mishi cu Plaza Piar, nan no ta mishi cu e statua di Piar. Esey no ta nifica cu nos no ta pro pa nan haci'e mas bunita pasobra awor un te. Plaza Piar di 2021 einan. Te Plaza Piar di 2022, kaminda Manuel Piar awor no ta e hòmber ku nan a tira mata na 18 17, sino awor e ta e libertador di sur ku a drenta Panteon Nashonal. Ta nifiká bo no tin niun forsa pa bo bisa awor aki na e venezolanonan, e bo sa hinka nan den Panteon Nashonal, bo sa ki nos hasi? Nos ta ku e estatua aki den Museo di Kòrsou. Bo kabes no por ta bon.